Joanne, come in. Napasintilan na ti groundbreaking ceremony iti manamnama apan nakabangon at ti kaunaan a Municipal Park iti Bolinao, Pangasinan. Tigo na ti impormasyon dahil tiket pa kabirukan to dagiti recreational activities kaya social interactions dagiti lumugar a makita iti poblasyon herminal iti nasa o alugar. Agdagop ti 25 million pesos tinayalokar a pondo para iti 4,000 square meters. Magservinto pa yan apagturungan dagiti bisbisita when no turista. Madito niyo ana tinato lugar iti forest garden adan na ti bleachers apakaboyaan to tinapintas sa beauty fountain. Mabalin na parking space ken drop off area ken kang runaan na mabalin apagayayaman na dagiti upin. Kasapay nga inklusibo pa daytoy para kadagiti senior citizens. Karaman nga ada dagiti may establisar pa comfort rooms para kadagiti residente ken bisbisita. Panagtama nga ito no may ataway na 2026 di panlakairang pas sinasao a proyekto. Good morning, 99.5 Bar from Lawag, Idol John 15 Tatak, Perm and